Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy 65th birthday, Ning! God bless, more power, and good health. May you have so many birthdays to come in your life. Mura. Yeah, happy birthday. Kay ba kung pinangga ka sa Ginoo, daghang kang mga grasya nga nadawat o akong mga pangaliw po o pag-ampo nga hatagan ka sa Ginoo og taas pa nga kinabuhi. Dugang pang mga katuigan nga saulog ka sa imong adlang natawhan. Og akong pangaliw po usab nga ang imong mga pag-ampo ug mga pangaliw po nga to sa Ginoo, imong madawat kay ba ko nga nag-aampo ka kanatong tanan sa imong pamilya ug sa kalinaw sa kalibutan ug kining tanan atong pangayoon uban sa pangaliya ug pag-ampo sa atong mahal nga Birhen Maria nga maoy atong taytayan ngadto sa atong Ginoong Hesus nga iyang anak nga ang tanan natong mga damgo o plano sa atong kinabuhi maabot ka nato uban sa grasya ug panalangin sa labang makagagahom. Og happy birthday ug ang tanan natong mga plano nga manglaagta atong ipostro. I love you so much Happy birthday again. Happy birthday! Thank you for being with us sa among journey as a couple in raising our kids, Dudong and Lucy. Aya, happy birthday. O pasalamat sa Diyos na napadako nimo ang imong mga anak sa maayong pamaagi. Bisan pa man sa mga usahay adunay mga kalisod, kalisdanan nga magian pero adunay mga struggles sa kinabuhi. Na balikon ka sa pagkatiman niini. Ang imong kinabuhi sama o ang atong kinabuhi sama sa ka plastic bag silupin nga kung walay sulod dili gyud siya makabarog. Bisan ka sa gamay nga puro sa hangin mapadpad kini tungod kay we are mindless, powerless, wala tay gahom, wala tay kusog. Pantungod sa grasya sa Ginoo nga gihatag nimo niya, nakabarog ka, nakahimo ka pagdumala sa mga responsibilidad na gihatag nimo sa Dios, labi na gyud sa imong mga anak. Salamat ka sa Diyos tungkol sa mga grasya sa kinabuhi nga imong gipahulaman sa Diyos diha kanimo. Pasalamat ka sa Diyos tungkol kay gihatagan ka og pamilya. Bisan pa man sa mga unos sa kinabuhi, sa nagkadaiyang prinsipyo sa imong mga anak, apan ang Diyos ipakita ang iyang dakong bugma, dakong kaluoy pinagi sa pagbukos sa iyang mga kamot. Igatos ang imong pamilya sa gamhanan, puno sa gugma, kaluoy, sa Diyos.
pod sa pagpanalangin sa Dios kanimo, tagaan ka ug maayong panglawas, may pagnauna, ug itagaan kag kaalam sa Dios aron makahimo ka pagdumala sa tanang grasya labi na gyud sa pagdumala sa among paghinaot, pag-ampo sa Dios na hatagan pa ikaw og daghang taas pa nga kinabuhi aron maimuhang matagamtam ang grasya sa Dios, imong pamalandungan kung giusa ka sa Dios pag-atiman ug among iampo nga magpadayon ang imong mga mayong buhat nga mahimo kang maayong panag-ingnan ngadto sa imong mga igsuon, sa imong mga anak o sa mga igsuon ni Munjor. Among iampo na ang kalinaw maghari sa imong kasing-kasing ug sa tibuok mong pamilya. May God be praised. Yay! Happy birthday again! Bye-bye. Go. Happy 65th birthday to you, Iya. Wishing you all the best in your life. God bless you. Hi, Auntie Nila. Happy birthday to you. May God continue to bless you with good health and wealth so that you can continue to be a blessing to others. And may God grant all your heart's desires. God bless you always. Greetings from me and Rika. Bye-bye. Happy birthday, Auntie. May you have a wonderful day. God bless always. Stay healthy. Regards sa tanan. Hi, Auntie. Happy birthday. Have a really good one. Enjoy your life and God bless. Happy birthday, Ate Nila! Te and behalf sa among pamilya, labi na kang mama na wala diri, we greeted you a happy birthday. Unta, daghan pang katuigan, maabot sa imuha. O more blessings to come. We miss you. O enjoy sa imong birthday. Unta pohon, makabalik pamiglaag diha. Happy birthday! Bye-bye! God bless you! Happy birthday, Auntie Nila. Praying for your good health and happiness, more birthdays to come. Hi, see you.